أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. سبحانه، يجل كلامه أن يقال لمخلوق ويبعد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جد جد، كرمه سياح فلا يحتاج أن يقال له جد جد. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا وما جاء في السنة لم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وكيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ فإن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده حمد من يرشد بالوقوف على بابه ولا يشرد، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قيل لحاسده فليمدد، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الكرام، وعلى كل الصحابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين، منهم أبي بكر الصديق الذي في قلوب محبيه فرحات، وفي صدور مبغضيه قروحات لا تنفد، وعلى عمر الذي لم يزل يقوي الإسلام ويعبد، وعلى عثمان الذي جاءته الشهادة فلم يردد، وعلى علي الذي كان ينسف زرع الكفر بسيفه ويحصد، وعلى الجميع وعلينا وعلى كل الحاضرين والمستمعين في إير دراسة من أجل الإيمان لنجدد. أما بعد، watukufu, بعد أن نحمد الله سبحانه وتعالى، baada rahimidiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ratsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendeleye ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ngamdjo mwambiyani nkado yasa tsena, nimwambiyeni tsena ukana, je vous aime grâce à Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngani mwandzoni nyontsi piya hasibabu ya Mwenyezi Mungu. أحبكم في الله, ngani mwandzoni hasibabu ya Allah. Ngani mwandzoni hasibabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyontsi piya. Haina mrikawo, ye urantsi ze ndrongo zahahe, harantsi ze hazi zahahe, harantsi ye maesha hahe, harantsi ye nyumba ndjema yahahe, ne le godoro ndjema, ne klimu ndjema, ne ze piya, ili yakentsi yaishiliye emirongo ya Mwenyezi Mungu, ili yaishiye emirongo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Owandru wawo nyontsi piya ngani mwandzoni hasibabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karina urenga wakati mwindji, karina ulatsa wala karina urenga hata segondi. Baishwa ngasi haremwa adjiri, haina segondi ripvitsao pvanu, ngasi haremwa ye maghfira ne ze rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngaridjo towa Fatiha ili ridjo undjiya riwone ze ndrongo zadjiri ze ntsihu zinu nyitukufu za ho mwezi wa Muharram, ikao mdjuo uka zi dakika kazidjo waswili ndrongo za lera 2, sha ngaritsungo renga lera wa nusu, au iwaswili 40 ho iziya, uka iyo programu naitiya kawaida oharimwa ye telefoni, ika iwono ze minute ngazihisawo, itsi waswili 2 heures de temps, ikupe ye video ihise, iyo sa tsitiye programu uka ngamdjuwao ukana fundi wakati, ye hamba pvabaki 5 minutes, ze 5 minutes zila zika namna lastiki, namna lastiki yasio, namna lastiki, ye lastiki yende, wakati tsamba baki 2 secondes, yirenge segondi, segondi, isegondeha, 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 wakati ola mna minute ngutso minuiteha, minuiteha, minuiteha. Hayizo tsitiye programu apvasa inu ketsudo kubali ila 1 minute ya lastiki, ketsukiri, segondi ya lastiki, ketsukiri, oke programu na programme, eka iwono ze minute zihisa, ngetsungo djiziya wiyo wiyo, yapvo naripveze rindjiye ze minute tsudjopveza ziridi tsena zinambiyo ukana o wakati wa uprogramme bo fundi uhisa. Hayizo watukufu narindjiye ho ndziyani randise ye Fatiha ya haja yahatru sontsi piya. Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu yarinike baraka. Leo mfumbili ikao, mfumbili ikao ngasi mwezi mbili yaho mwezi mtukufu wa Muharram, yapvo bo watukufu ngaritoao fatiha, au ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo yakahandisa humba ye dunia inu, hayandisa huiumba ikaya dimanche. Mwenyezi Mungu akahumba e dunia, hayandisa ye dimanche. Subhanallah, subhanallah. Unu usiku wa kheri, unu usiku wa baraka, unu usiku wa madhambi, unu usiku wa plage, unu usiku wa kufuru, unu usiku wa kheri. Sha wanadamu wo hurenga usiku wa madhambi, subhanallah, na unu usiku mwema wa kheri. Mwenyezi Mungu haumbu e dunia inu, haumbu ye ardhwi deux jours. Mwenyezi Mungu harambia oharemwa ye Qur'ani, ukana haumbu ye ardhwi ntsu mbili, nde dimanche ne lundi. Ye mardi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye mardi, Mwenyezi Mungu haumbu ezilio pvo hari. Nde milima, ne ze bahari, ne miri, ne ze mbe, pia nde zilio pvo hari. Yapvo Mwenyezi Mungu haziumbu, oye nde mardi. Mercredi, jeudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani, mercredi, jeudi, Mwenyezi Mungu haumbu ze mbingu zo mfukare. Haumbu ze sept ciel ikaya nde mercredi ne jeudi. Mwenyezi Mungu haumbu ze sept ciel, ze mbingu zo mfukare, zontsi pia. Baanda yapvo ye djumwa, vendredi, Mwenyezi Mungu haumbu le djuwa, haumbu omwezi, haumbu ze nyora. Pvo djioni karibu ne magharibi, Mwenyezi Mungu haumbu mbaba hatru Adamu alayhi salamu. Ikao ngaridjo uziona ukana ye djumwa, pvo djioni Mwenyezi Mungu haumbu mbaba hatru Adamu, tsi bahi ikaya ndo mwezi unu wa Muharram, unu ndo mwezi mbaba hatru Adamu yakahaumbwa. Ngaridjo uona zindji na zindji na zindji. Aizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye samedi hastawi oharimwa ye arshi yahahe, nde samedi hastawi oharimwa ye arshi yahahe, halingana oharimwa ye arshi nyitukufu ye trône yahahe. Ye Mayahudi wade ya Mwenyezi Mungu wamba ukana hari ye samedi Mwenyezi Mungu halemewa, hari haka urepoze, pvo yakahumba ye dunia six jours, hari Mungu harelemewa, hari Mungu haka fatigué, pvahe samedi harepoze, pvawo wowo, ngwendo harimwa ze bali ne ze boîte de nuit, de boîte de nuit, wende warepoze pvawo ye samedi, wanwe mvinyo, walewe, halafu Mwenyezi Mungu haka wambia uka Mwenyezi Mungu ye kalemewa, wala kadjalemewa, ye aya Mungu haitimizi hamba ukana, wahamba, haeleza ukana, خلقنا السماوات والأرض في ستة أيام وما مسنا من لغوب. Mwenyezi Mungu hamba ndjalemewa, wala mi kadolemewa. Mwenyezi Mungu ye kadoka fatigué, Mwenyezi Mungu kadjalemewa. Na yapvo maskini ngapvo Wakomori wakusubuti wamba le kalima ilo, mbeseye owendji ula ujinga kwatsudjua. Mwenyezi Mungu narisamihi, yawasamihi. Narambe astaghfirullah sontsi pia ngeri ndje hondziani. Kalima ndalipvi, dalilo Wakomori wadungo hamba inu samedillahi. Wo hamba inde samedillahi. Ndo ra plane ne samedillahi. Na ilo kalima lahe Mayahudi, wamba hari Mwenyezi Mungu ye samedi, hari ila ndo usiku wahahe yalemewa, yakenda yarepoze, pvawo ngwendo warepoze, wende harimwa ze bali, wende harimwa ze ngoma, wende wanwe mvinyo, walewe, ngapvo Wakomori wakusubuti wazamba ukana, ngarendo harimwa samedillahi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Wo hamba hari samedillahi. Yapvo ngodjo mana apvo, ila Mayahudi ngwade yawo Mungu, uka hari ndo usiku Mungu yalemewa, halafu Mungu haraka urepoze, pvawo ngwendo warepoze, wanwe mvinyo, walewe, warendedje, narambe astaghfirullah, ba Wakomori wendji wo uzamba, naripveze ritapu harimwa GM kana karidjaka uzidjua, Mwenyezi Mungu narisamihi, pveza utapu harimwa GM, ka bo fundi mi ndjaka uzidjua, au bo fundi Mungu narisamihi. Tsopveza utape, ba wendji si uzamba na karidjaka uzidjua, wendji wo uzamba kwadjaka udjua, tsofikiri ka ila mna kalima basi, yapvo, narilinde samedillahi, rende ra fulani, inde samedillahi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Mwenyezi Mungu narinike kabuli oharimwa ze ndjema, Mwenyezi Mungu yariwafikiye ze ndjema, Mwenyezi Mungu yarisamihi madhambi yahatru, Mwenyezi Mungu yarinike kibala harimwa ze ndjema, Mwenyezi Mungu yaritowe harimwa ze mbi, Mwenyezi Mungu yaritiye harimwa ibada ndjema na kheri, Mwenyezi Mungu yarinike unono na maesha mema na baraka, rasi ro wana hatru reze fami, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri. Watukufu, hena mndru napveze yatiye astaghfirullah, ba wendji kwadjaka udjua, narambe astaghfirullah, haina ndrongo mndru yakosa, mndru tsohamba astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haina wakati wadjuo uka hufanya dhambi, hukosa, mndru tsotsaha samaha oha Mwenyezi Mungu. Haukana shetwani Iblisa al-laini, haka udjifakhari. Bo fundi pveza undjie ho ndziani, ngamdjo ndjia ho ndziani, utsi hale yapvo, tulia ba zinu pia inu nde kheri. Shetwani, Iblisa, haka udjifahari, haka udjipva courage, basi hambiya Mnyezi Mngu kana, يا رب، الخليقة تحبك وتبغضني أنا. أما الخليقة يعصونك ويطيعونني أنا. Subhanallah. Mna haramu wa Iblisa. Na mwishele kalima ilo ngeri ndje ho ndziani. Shetwani Iblisa arrajimu. Basi shetwani arrajimu Iblisa haka udjifahari, hambiya Mnyezi Mngu kana, ya Allah. O wanadamu wo uhwandza bo Mnyezi Mngu. Haina mndru yetsoamba ye handza Mngu, ami handza Mngu, haina mndru handza Mngu. Wo uniyenga mi shetwani, wanadamu wo uyenga shetwani, kwamvendze shetwani. Shetwani areconnaissa amba wanadamu bo Mngu wo uhwandza. Wo uniyenga mi shetwani. Kapvatsi mndru udungu amba ye handza shetwani, mndru yetsoamba ye uyenga shetwani. Mngu namlaani. Shetwani amba, sha ngamina ndrongo bo Mnyezi Mngu, يعصونك. Sho wanadamu, wotsoka udjumwa huansu na hufanya madhambi na hukufuru, ويطيعونني, sha woka udjumwa hunitwii na udunga eza hangu mimi shetwani. Yapvo bo Mnyezi Mngu, e hadisi yo ngoiwonodje, wandru wawo kedjabidi uwalaani, watsungo hamba ari wo uhwandza. Wo uniyenga, mbapvi yo kweli wo uniyenga. Wo uhwandza bo Mngu. Sha, nutsokana, wotsoka udjumwa hunitwii mimi shetwani. Ikatsamba namna mvinyo, wotso nitwii wono mvinyo. Ikatsamba mtsiswali wakati wotso rantsi uko swali. Ikatsamba namfanye zina wakati wotso mtwii wende wafanye zina. Na pvala Mngu hamba watsifanye zina. Na pvala Mngu hamba watsambe ndrabo. Na pvala Mngu hamba waswali. Na pvala Mngu hamba watowe swadaka. Ze mali watowa harumwa uharamu ne ndrini wakati ngwa huansuyo, wasifanye madhambi, ngwa huansuyo bo Mngu. Sha ngwa ntwiyo mi shetwani, ye hadisi yo, ya Rabbi yani, hadisi yo. Ya pvili tsena, ya Rabbi, bo Mnyezi Mngu mtukufu, ye shetwani, haramu ma shetwani malun. Pvala hunambiya nisujudiye Adamu, tsiharaya. Halafu tsihara nasujudiya Adamu. Halafu hunambiya uka ngamdjo kondja mroni, hunibushiriya wo mro ne jahannama, nende nandji mroni, mi shetwani. Na pvo mi ndjahara nahusujudiya bo Mngu. Mi tsika uswali bo Mnyezi Mngu. Ika hwamba niswali nihusujudiye bo Mngu, ndapvasa mdjo swali nihusujudiye. She mbe ndru naharaya tsamba ntsusujudiya Adamu, hauka wola haumbwa hama ndami, ntsuandza shiumbe yake hadjura hanami. She kanda we bo Mngu, mi tsihusujudiya ndjahara. Sha ngapvo problème bo Mnyezi Mngu. Wanadamu, ngapvo wahara husujudiya wewe swafi. Yapvo wandru wawo djeyani. Wandru wawo kwana hundunga mroni haudje. Yani, mwa shetwani maluni. Na mwishiye stratégie shetwaniya. Bofu, na mwishiye stratégie shetwaniya. Ngutswandza ritso djusiwa rirohorwa, ritso vuriziwa mroni mna haramu. Na mwishiye réponse, Mnyezi Mngu ngudjo kahumdjibu, na rishiye réponse, Mnyezi Mngu ngudjo kahudjibu mna haramu wa shetwani. Sha hakika ye, yani ishiya stratégie tsiyo. Ukapvo mwanadamu ibidi yafikiri uka kweli. Shetwani ye haka djaharo sujuda Mngu, yaka uswali, aka ufu, aka usujuda Mnyezi Mngu. Sha ndo tsoka hara ya sujudiya Adamu. Ye mwanadamu yahara usujudiya Mngu swafi. Apvo wonge piri. Hauka weyi mwanadamu hara usujudiya Mngu swafi, swafi. Yapvo wonge piri bo fundi, yapvo webidi yatsotilwa ho harumwa le koho swafi. Halafu shetwani ha poser question. Shetwani ha exploser ye débat. Ma shetwani, yani, shetwani mal'un, mal'un, shetwani rajim mal'un. Shetwani mna haramu budja, yani. Ntsudjo, eya kubali uka shetwani tsi hindru na tapar mwe GM. Eya nikubali uka shetwani tsi hindru mna haramu budja. Eya kubali uka bo fundi hakika ye masuala meli yao. Mndru ngutsona o uadui, mndru ngutsona o uadui, no criminel, no uroho mbi swafi, uka shetwani ye karandza. Uka ye stratégie yo piya, pvo ngutswandza Mnyezi Mngu atswamba pvo wanadamu wao mroni piya na watsorohorwa. Eya kubali uka shetwani tsi hindru na tapar mwe GM. Kabufu. Tsikubali. Tsikubali uka shetwani tsi hindru mna haramu. Watukufu, mndru napvendza partager vidéo, nge mdjo udjibu le suala. Hamwandzo ndjibu le suala. Rindjo harumwa ze ndrongo zadjiri ze ntsihu zinu, nyi tukufu ne zabidi rifanye. Ze ntsihu zinu, ngamdjibu le suala la mna haramu wa shetwani yauzisa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, rishiye e Mnyezi Mngu amwambiya shetwani hindrini, e Mnyezi Mngu hadjibu Iblisa ndrongo hindrini, ngaridjo undjiya harimwa ze habari zo apvasa, ngamdjo djibu le suala ilo sha, nde kambeze mpartage video, haina mndru apveza partage, mndru yapveze ya partage, ho mahala pia esheleye e mwananyaho yadjo hundra faida, utsirateze adjiri, utsirateze sawabu, ngamwandzo ze ntsu 10 zinu, au ze ntsu zinu za ho mwezi wa Muharramu, mndru ya partage plus raha ne mezi pia. Hauka tsamba ka e mwezi unu, ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu. Hau ngamwandzo haina ndjema mndru azi double. Eka ye mezi yapvira, hudo partage darasa, harimwa page ndraru, trois, quatre, ngamwandzo mwezi wa Muharram unu haswa, nde ze ntsu 10 zinu hwenda e mwezi 10 ya Ashura, ridjo ko funge tumu ya Ashura, ngamwandzo mndru ya partage, yaani urenge ye nde diplôme ya hweneze dini ya Mungu. Ngamwandzo ze ntsu zinu undjio harimwa e liste, hosoni mwe malaika ukana e mndru woyi o mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharramu, basi haini namna ha partage video za dini hata zirenge, ngamwandzo urenge record ya upartage ze darasa za dini, o mwezi mtukufu unu, ze ntsihu nyitukufu zinu, za ho mwezi wa Muharram. Narishiliye izo shetwani yahamba. E shetwani hamba dje, amfikiri bese mwandiso partage, wandru wandiso tape j'aime, apvo mdjibu zila Mwenyezi Mungu amwambia namwishiye. Raha ne djadjibu le suala ilo ratowe Fatiha randjo harimwa ze habari. Wananyasi waheze Fatiha za haja makhsusu, ngaridjo wandisiza maudu, hauka ngapvo wandru wasa watsaha Fatiha za haja, déjà, shema naritso wandisiza leo, bo fuka leo mwezi wandisa na, karina ndisa leo, ngaridjo wandisiza maudu, ye Fatiha ridjo towa leo ndo la mndru ka hapvoha o wana hahe, hadjandzo wana waredjeziwa, iyo ndio ridjo hitowa leo, sho wandru waheze Fatiha za haja, rizitowa hata mpaka ndo suku wahe Ashura, ze ntsu zinu, za kabuli zinu, bari wono ze ntsu za Arafa, wandru wendji warambia uka wahundru kabuli, wala ikao raha kwadja hundre kabuli. Watsi décourager he ba ngwadjo hundra. Hauka Mwenyezi Mungu ngapvo ola yambao, ngapvo yamnikao, ngapvo yamnikao maudu, ngapvo mnikao shi, ngapvo yamwesheyao. Eshile mndru atsusha ngapvo fu wala wahundru ze haja zaho mi randja hundra. Kwa makini utulie, mndru tsodo continuer omba Mungu, ba Mungu ngudjo hunika, Mungu kadja udiwaza, wala ika diwaza shiumbe shahe. Hayizo waheze Fatiha za haja spécial, ngaridjo zandisa maudu hata mpaka nde lundi yahe tumu ya Ashura. Yaani ye tumu ya Ashura ngedjo ka nde lundi idjao, c'est pas demain, autre lundi, nde tumu ya Ashura, ridjo ka hifunga. Hayizo ngaridjo wandisa ze Fatiha maudu hata mpaka nde lundi. Ze bari ndrini, hauka ye nusu wasa watsaha ze Fatiha za haja, ndjawahi nandziha e madzina yahao. Na wala lazima nandzihe madzina hao, wala ndjawahi nadjuwa ze ndrongo wandzao. Ntsona wandru nambe ka bo fundi mi na swadaka mwandzo Fatiha haja. Basi, kwadja nambia ndrongo fulani. Yapvo nde mana pvoko ntsudjo handisa ze Fatiha za haja. Ngamlindo leo uhondra maudu wanambie uka bo fundi pvale swadaka ila mwandzo Fatiha haja fulani. Uka ngapvo mndru yanambia ukana bo fundi mwandzo Fatiha haja spécial, mi na swadaka ndzo ntowe nihundre Fatiha haja makhsusu ze ntsu nyitukufu zinu. Sha ze ndrongo zangu izo ntsuandza pvwake mndru azidjuwe. Tsamba, ye mi ndjoka uombe dua. Ah, izo secret ntsuandza pvwake mndru adjuwe. Tsamba, shi, apvo swadaka yo utsinike. Wala utsinike. Ko mi ntsina utowe Fatiha. Ayi, sha yo secret ntsuandza pvwake mndru adjuwe. Tsamba, mimi. Ngodjo nambia uka za secret za ndani ntsidjuwe zaho, ndawe na mndru mahono wana. Sha yo objectif yahe Fatiha, ntsidjuwe dje. Ya mdjoka uomba dua dje, mdjoka amba dje. Ngotsundza nike hama dua djinga. Nende nahime pvala ndomba dua basi, ngapvo wandru pvoko tsombela ndru dua na ila tsi nde zitsahwao. Utsombia mndru kanombele dua, baba nonga mi na ndrongo fulani, ahombele zindru dje. Allah, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Sha iyo ngeno sa ndrongo zindru dje, mkana baraka. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Sha iyo ngeleza ndrongo zindru dje. Yaani, ye ngotsandza uke hama, ngondzo unifanya mando wadjinga. Wandru pvoko tsambilwa karitole Fatiha, pva wadjuse mihono waombe dua, basi kwatsudja ila dua hindrini. Wotsomba dua, madama ila dua waishiya, ika ila dua ya ndrongo zindru dje, mkana baraka. Non, non. Hayizo tsimwambie mndru ka mimi ntsina utowe Fatiha. Tsenefe swadaka ho utsinipvesheyo, wala utsitowe, ba ntsina utowa. Eka kutsandza unambe objectif, ya mdjoka uomba dua ndri. Pvoko yo muhimu waheze Fatiha za haja zinu, bo watukufu, narelewane ndro, narudelewane ndro. Yo muhimu, nde ze amina zahanyu. Mimi niombe, nyinyi wanazioni mdamba amina. Pvane objectif ya uka riombe, eka tsiombo wa mi sha yo tsi sawa neka ngaromba usontsi pia. Fatiha ya wandru wendji, ye zihwi na zihwi, wanadamu wangaliao video inu. Zihwi na zihwi, walo YouTube, walo Facebook, walo Imo, walo WhatsApp, nyontsi pia waona wapvasa wadjoka djaona pia, wadjoka pvoshela amina. Yo kena ukiri ko wandru wanu pia kapvatsi wali. Wandru wakantso ishiliya Mungu na darasa, izo makubuli. Yapvo muhimu ndo wandru wanu wapvoshele amina, ze Fatiha za haja izo. Halafu enga mdjoka uomba ndrongo hindrini, wandru wanu wambe amina. Naritsowafikiana bo watukufu, narudelewana, mratsoamba badi fundi ye compliqué, tsi compliqué. Enga mdjoka uomba ndrongo hindrini, ili mwambe amina. Amdjoka uombela hindri, eka mndru amba katsandza nambe objectif. Apvo mdjoka uomba ndrongo hindri, amdjoka amba hindrini mwambe amina. Amdjoka amba Mungu amnike hindri. Amdjoka amba Mungu amnike wana, na enge na wana hale mwanao. Halafu yarudi hundre wana tsena, na pvala hale mwana wana katsa wana. Yamdjoka amba Mungu namnike mdrume, na pvala ngena mdrume. Yamdjoka amba Mungu namnike mdrume, na ngena mdrume. Yamdjo kamba hindri ni mdru amba amina. Amdjo kamba e dua. Kwapvo lazima nitwaliye dua. Ndoka usoma. Pvala mi hambo kana Fatiha zadje na mlele, ili nitwaliye dua. E dua hindri. Hauka ngamwandzo ndjuwe, ewe ngwandzo hindri na hindri. E nuombele dua hindri. Lazima ndjuwe. Hayizo, nde namna, yamdjo kamba uka Mngu amnike hindri. Mngu amnike makartasi, na pvo ngena mapapier. Katsusa makartasi. E problème hendrwadje. Yamdjo kamba Mngu namnike logement, ba ngena problème logement, na mi ntsudjuwa. Yamdjo kamba Mngu yamnike hazi, yamdjo kamba Mngu yambarike hazi, yamdjo kamba Mngu amhifadhwi ne mafitina, yamdjo kamba Mngu amnike permis, na yengena permis, ngena 10 ans randza lone permis, yamdjo kamba Mngu amnike permis. Na mi kadjana besa habari objectif. Yapvo bo watukufu, ntsina udjuwa ntole mdru Fatiha ya haja, ika mdru kadjana mbi objectif. Non, non, mi ntsina udjuwa. Yamdjo kamba dua hindri, lazima nidjuwe e dua hindri, bo watukufu. Hayizo iyo nde maana, yandzo rishiliane, e yaelewe izo nahamba na tapar mojemo. E mdru yanikubali, uka bo fundi yapvo kweli. Kuna kutsudjo ngombele dua na kutsudjo ngombele ndrongo hindrini. Na pvala zila ngenizo, hau mombele yambe Mngu amnike mdrume na yengena mdrume, yenda undre wa, yalolwa ni wanaume wararu, wane. Yaani, kuna kamkaradhi, hayizo bo watukufu, wa kheri, yapvo lazima mdru anambe uka bo fundi e problème wana wadungu bange. Basi c'est fini. Kapvatsi mdru djo kahishiya, na mdjo kawombe dua shiarabu, wanu ngwatsudjo kanamba amina. Sha kapvatsi djo kaudjuwa kawo mdzadze fulani wendeni kapvatsi. Mamtsudjo kodo womba sha ngamdjuwo zila niwombawo. Amdjuwo zila nambawo, amdjuwo zila ye mdru, ya Rabbi, ya rimwombele, ze dua, yo nde maana Fatiha hadja. Sha tsi ndo ka Fatiha hadja, ritsotowa Fatiha, amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ipvale mdru amba umwombele hindri. Ah, sana ritsoomba ba iyo dua. Ashi, mkana bara, pvanu eka mdru ende lapitali kena tsokiri doktori, yatsounika hayina dalao, kena ukiri. Eka hwende doktori hamba, enga we mwade hindri. Mdru atsokoma makabufu pvanu, ze dua iyo baraka. Badi iyo baraka sha ina ndrongo ngizo na namna hazo, na mala hazo. Kule ndo lapitali mi mwade, bahe doktori ambe namumnike malalao ya duniani, ba izo baraka. Unikwa dalao la mbahuma, na la itswa shahurwa, na la diarrhée, na la sinusite, na la sunzuti, na la tsidjindopvi, na la tutu, na la tutu, na la chuchu. Unikwa piya ule, tsufa, ngodjo timu mkana baraka. Eka utsotsanganya zo piya hunikiwa aspirine, na Sumprome, na Doliprane, na Tomprane, na tsidjindopvi, na tsundo hunikwa ule, ngodjo ngamiya utimu. Izo edi namna bo watukufu, bufu utsile 16 minuti, bismillahi, narindjiye uharimwe darasa. Wananyasi waheze Fatiha za haja makhsusu, ngaridjo wandisiza maudu lundi hata lundi. Apvo ngwaona une semaine ya kamili, ridjo kawatolea ze Fatiha za haja izo, rangu ye lundi ya maudu hata mpaka ndo usiku wahe tumu ya Ashura. Ze ntsu izo piya, ngaridjo kaudjumu watolea ze Fatiha za haja, wahe lundi, mardi, mercredi, jeudi, ngaridjo watolea. Sha, mdru nanambiye ye objectif, ba ngapvo yanambiye kangena swadaka ndzo atowe, yatolwa Fatiha za haja ze ntsu zinu, ba zinu tsi unyi utukufu, sha kana udjo anambiye izo yandza, utsimwambiye kana utsitowe swadaka, emana mi ntsina utowe Fatiha. Ntsina hutriya harimwe Fatiha. Na mi handza nandzihe madzina, nido yasoma ho rohoni. Pvala mi tsandza mwishiye madzina, sha mi handza nandzihe mba papier madzina ke pvanu, eka ngamtoze Fatiha, nido some madzina ho rohoni. Uka Mwenyezi Mungu, mdru fulani. Eka tsidja dua ya wana, nitriye le dzina lila, wala amba ngwandzo wana. Eka tsidja pvala ye dua yahe wandzo hazi, nitriye le dzina ho rohoni. Ka fulani, Mwenyezi Mungu mnike dja. Halafu pvanu mdru amba amini. Eka tsidja ya unono santé, tsidje dua ya unono, nitriye le dzina fulani, nge mwade ya Rabbi. Nido tria ho rohoni ze ndrongo, ili nidjuwe, mi handza nandzihe, hayizo eka mkanyana be objectif, mi ntsina umtri, ntsina umtole. Watukufu wa kheri wa imani, narindjiye uharimwa ye Fatiha yahatru, sha pvala karidja djibu le suala la mna haramu wa Iblisa. Narute Fatiha hatru sontsi piya, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, mwezi mtukufu wa Muharram, yarinike ze baraka, ili ridjo undjiya uharimwa e dua. Ridjo undjiya bo watukufu uharimwa ze habari, na ridjo undjiya ze habari. Bo fundi, leo ye Fatiha ngedjo ka umwisizoni. Ilo wandru piya wadje. Na ruwafikiane. Ngaritsungo djibu le suala la mna haramu wa shetwani, randise darasa. Halafu ye Fatiha nkali ridjo ka udjipvaha ya ho mwezi mtukufu unu, ngedjo ka ho mwisizoni. Wakati risa ritimize darasa ngasi normali, rifanya 1 heure de temps ngasi normali, rikaze dua rende sontsi piya saa ndzima, na ruwafikiane. Eka nganyi radhi na mtapar mwe GM. Karina urenga rifanye dua nde omwandoni, ze minuti zende piya, be shwa ngiyo muhimu sha, ngarifanya we darasa, relewe ye darasa, riwaswili, wakati yo rambe apvasa yinu, narifanye dua. Hotimize dua, katonga riziya. Wakati wapvo risa ridjuwa bo watukufu, riwafikiana ha kheri na baraka bo kheri. Bismillah. Risa riwafikiana, ngamwona ndo atape GM kana ye dua, na iko mwisizoni, ba itsidjo renga wakati mwindji, o wakati wende, narifanya. Mwono déjà ndo asandiso wafiki ke dua, na iko mwisizoni bo fundi, riwafikiana. Ngaridjibuwe le suala la mna haramu wa Iblisa shetwani. Ngaridjibuwe le suala lahe mna haramu wa Iblisa shetwani. Shetwani hauzisa Mwenyezi Mungu ka, ya Rabbi, o wanadamu wo uhwandza, wo uniyenga mi shetwani. Sho wanadamu wo tsonitowa mi shetwani wafanye izo nandzao, wahuasi wewe, warantsi zahaho. O wanadamu tsena bo Mwenyezi Mungu, huwambia wahusujudie waharaya. Na mimi shetwani ndjaharo husujudia, sha mi tsiharo sujuda Adam. Yapvo wanadamu wao kedjabidi wapvehwa harimwa ye jahannama direct raha nami, au yapvo dje? Ala shetwani ngudjifahari. Halafu shetwani nguréponde. Na mwishe zo mna haramu wa Iblisa yambao. Na mwishe le bo watukufu. Shetwani hauzisa. Na mwishe réponse Mnyezi Mungu yanika shetwani. Sha ngamwandzo haina mndru yambe takbir. Ngamwandzo mndru yambe takbir. Urudi wambe Allahu Akbar, takbir. Ngamwandzo utape j'aime, utape harimwa ye takbir deux fois, trois fois. Mwandzo ute j'aime mbili, takbir. Ishiya Mnyezi Mungu ye namna yako urandza si ziumbe zahahe. Ye Allah. Ishiya Mnyezi Mungu ye namna yako urandza. Badi Mnyezi Mungu andze ziumbe zahahe. Pvanu Mungu kadjatwandza rindje mroni. Na mwishe réponse. Na mwambe takbir. Takbir. Mnyezi Mungu ambiya shetwani uka, ya Iblisu. Ewe bo Iblisa shetwani. الخلق يحبونني ويبغضونك. لأغفرن لهم معصيتهم إياي بحبهم لي. الله. اسمع ماذا يقول الله. يا إبليس، الخلق، الناس يعصونني ويطيعونك. لأغفرن لهم معصيتهم إياي بحبهم لي. ولأغفرن لهم طاعتهم إياك ببغضهم لك. Ya Allah. Réponse ya mwando Mnyezi Mungu nguniko Iblisa, ye udjibu Mungu. Mnyezi Mungu ambiya shetwani uka izo kweli, o wanadamu wo unandza mi Mnyezi Mungu. Sha wo uniasi wafanya madhambi, wanikufuru wakati wanifanyila madhambi. O wanadamu wo uhuyenga bo shetwani. Sha wakati wo uhutoyenyi wafanya madhambi, watoize fikira zao bo shetwani, wende wafanya mvinyo na bange na ndrabo na ushi na mswalata, waniasi, wahutoyenyi. لأغفرن لهم. Basi ngamuhambiyo bo shetwani. Ngamuhambiyo ndri. لأغفرن لهم. Haina madhambi, haina maasi, haina makosa wadjo ufanya, waniasi mi Mnyezi Mungu. Madhambi yao watsoniasi mimi kwadjadunga ze amri zahangu waniasi mi Mnyezi Mungu. لأغفرن لهم. Basi ngamdjo wasamihe madhambi wadjo uniasi, rangu wo unandza. Rangu wo wanadamu ngwatsingo nandza mi Mnyezi Mungu. Basi apvo eka waniasi, mi tso wasamihi he mahaba hawo na mimi Mnyezi Mungu pvo yaka wo unandza. Ya Allah. Ya sala. Rangu wanadamu wasinipvendza mimi Allah, vavo ntso wasamihi madhambi yawo madama wasinipvendza. Wasiniasi, be wasinipvendza. Ngwaniasiyo, sha hwamba wo unandza. Basi mi tso wasamihi madhambi rangu ngwanandzao. ولأغفرن لهم طاعتهم إياك. Na ngamdjo wasamihiye madhambi yahawo, wadjo uhutoyenyi bo shetwani. Eka wandjiya fikira ta wende wamba ndrabo, wahutoyenyi. Ngamdjo wasamihi. Wandjiya fikira hata wende hata wafanya zina. Ngamdjo wasamihi. Wandjiya fikira hata warende nayi na ukufari na madhambi wadjau, kwadjafunga, kwadjaswa. Ngamdjo wasamihi. Eka wahutoyenyi bo shetwani wafanya madhambi, ngamdjo wasamihi. ببغضهم لك. Rangu wo uhuyenga bo shetwani. Rangu wo tso huyenga, bahi mi tso wasamihi. La ilaha illallah. Rangu wasihuyenga kwahupvendze wewe shetwani. Randze wanadamu kwatsu hwandza. Basi haina mndru pvoko nguhuyengo bo shetwani. Eka hahutoyenyi, mi tso rudi nimsikiniye, nimvwerehe, nimsamihi, rangu wo tso huyenga, sha pvala uhuwazaini bo mna haramu wa shetwani. Pvala huwazaini, huwatafikira, huwangamiza, hurendedje, wandjiya wahutoyi, heze fikira mbi zahaho bo shetwani. Wandjiya wahutoyi, wafanya madhambi, ho ulaana wahaho bo shetwani, no roho mbi wahaho, wawafanyiliya hata wawazaini wakufuru, wahutoyi, basi Mnyezi Mungu mi tso rudi niwasamihi, rangu wo tso huyenga bo shetwani. Takbir. Naombe takbir. Allah, Allah, Allah. Kamtsuta j'aime. Takbir. Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Ya Ilahi, ya Ilahi, ya Ilahi. Subhanallah. Aha. Ya Allah, sha mimi tsiharaya na husujudiya. O wanadamu wo waharaya. Ya Allah, shetwani ngwamba, mi ndjahara na husujudiya. Sha tsihara na sujuda Adamu. Na pvo hona mbana ndo mroni. O wanadamu wo ngapvo kwatsu wo kwaswali wahusujudiya, kwatsutsaha wahusujudiya, wafanye ndjema, waswali Kur'ani, kwatsutsaha, ya waodje. Mnyezi Mungu hambiya shetwani, na mwishile jawabu tsena. Allah. Ya salama, ya salama. Mnyezi Mungu ambia shetwani ukana, ya Iblisu. Innahum, hakika wandru wao. Adamu, pvo yafanya nayi, taba, hatubia tsaha tauba. O wanadamu wao, wao urudi wantsaha samaha na tauba pvo wafanya nayi tsiwasamihi. Wewe, kudjatsaha tauba, amba uharaya wasujuda Adamu. She wanadamu wao, wao be sho wafanya nayi, sha watsorudi tsena wanesheleya wadjana tauba. Yapvo utsidjifananise nao. Ba wewe hwambilwa usujude Adamu uharaya. Ye udjana tauba hamba ngwa sujudu Adamu. Uharaya wasujudu Adamu. Sho wanadamu wao Adamu wafanya nayi. Sha hambia ntsaha samaha. Hamba ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ye Mnyezi Mungu mtukufu ridhulumu ze nafsi zahatru. Ika kudjarisamihi warirehemu ngaridjo ula hasara. Basi wanadamu wawe différence yao ndawe na wabo shetwani. Wao reconnaître uka wafanya nayi, wao tubia, wao staghfir, wao niomba. Basi, owandru wawe kawaniombo mi tsowasamihi. Hayini saa wadjo unitsaha samaha, ntsi na uka haparo fanya dhambi une fois, au deux fois, au trois fois. Iyo kayitsi, uka hari mwanadamu, mwanadamu ndo amba, wefanya ndrabo, Mungu fanyilo Mungu bêtise, Mnyezi Mungu katsina iyo. Si wanadamu, ndeka unifanyila nayi une fois, deux fois, trois fois, mdjo décourager hana be nilawe, ba unifanyila nayi une fois, deux fois, trois fois, shetile mio. Sha Mnyezi Mungu, hamba mimi ntsina limite. Mi ntsina limite. Uka mwanadamu afanye madhambi deux fois, ou trois fois, ou cinq fois, ou 100 fois, ou 1000 fois. كلما تابوا. Hayina wakati wadjo unitsaha samaha, وجدوا. Wotsoniparisa uka mi nde mwinyi wa rehma, mi tsowasamihi. Wala mi tsidjwambia mdru ka pvala hudjana hutubia, leo rudi tsena ngotubio. Non, non. Pvala mwaha djana hufanya madhambi, hutubia, hwamba kuna uziredjei, djana huziredjei tsena, pvala huzifanya ze ndrongo izo huzifanya 10 fois, hayina wakati utsodjwamba astaghfirullah, astaghfirullah, yapvo kutsutezia Mnyezi, yapvo kutsufanyila Mungu bêtise. Non, Mnyezi Mungu hamba wakati unifanyila bêtise mdru mwangu. La, la, la. Apvo mdru